Baranti lah, mangecek lah, elok, elok dulu. Gang siko. Pokok sudah dapek, dah dapek lapak tu dah. Udah bagak dah. Bagak di itu tangan tu adoh, Mak. Ingak bana, iyo sina ingak ka dipangan leh. Yo ingak malaruik. Tak talok dah, Wak. Deh, kau itu juang ni. Itu ndak ado nyo. Ndak mau diaja lah, lah. Ndak mau diaja. Ah, Woi. Abang anak urang tu. Sembarang sajo nyo. Ampun, Da. Ko jan diurus urusan urang tu, urusan awak se urus. Bagak-bagak urang lah. Kamai lah. Pek tinjuang nyek, cek. Saciek je. Deh, mau WC buak. Tujuang ah. Saciek tu. Ndak bisa manu lah, dah. Ndak bisa mambagak diri ka saketek ni, bisa lah. Bagak urang, Bos. Bagak urang tu jan dibaco di tangan lu. Diagiah tinju sajo jadi lu. Ndak dapek ka mambaleh ka saciek ka, Pak, dah. Baa caro jadi pareman dah. Den iyo jadi pareman. Sial, ni bacibuak. Onde basobok lo jo musibah liak. Baca lu, eh, gua. Baca lu, bos, apak, eh. Kena si Timura. Penakut. Woi. Mari. Manga? Mari, duduk siko. Batu ni lalu dia. Kau pai ka WC dia lah. Pai ka WC, baa kamari, kau nak WC siko kau dah. Sudah tinju dia saciek ada dah. Tu lah baca ciek ah. Alun dah. Tu nak baca patik lah tu baru kau inyo ka. Ada buat dah. Ye. Tu nak bapancan tadi ka di lua ka dah. Wan cari WC dah. Ado sabuah WC, toilet, Pak, Pak. Toilet jo WC tu samo tu nya. Samo dah. Samo. Tak tahu dah. Ye. Kalau kini ko baduo, baduo deh. Di mana di preman? Tacik di ko lalu. Bos lapak tingga tu ah, saparo tu ah. Lah, talok dari preman dah. Ah, preman dah. Namo ditunjuak aja dah murah pitih wak dia nyo. Tacik di beko salah. Sian mah batu dalam saku tu ah. Ado cik dia tu dah. Iya. Dah, baduo nyo pe apo dah? Iya. Musuh lapak nan sabalah tu ah. Tagak kapalo tu, oh. Dah lah. Manakua, manakua, dia kan si preman. Woi, ang cia, tagak kapalo tu. Ah, tu ah. Jalan tu manakua. Lah, di tangaran. Iya dah. Kosoi lapak nan baliak tu ah. Ah, tu banyak tu mah. Lah, iya, jalan ini deh. Tacik di beko lah, isi batu, batu dalam saku. Iya. Ado sacik dia lah, tingga nak. Beko kalau baliak, harus tu kosoi lapak nan baliak tu deh. Iya. Nan mangengak se tu. Kawan. Ah, kawan. Ko kapalo ko tagak se ko tadi, Kak. Di tagak se, kawan. Kalau manakua, cari apa panakua. Kalau tagak ko, boleh takuik urang deh, Wak. Ah, lah, iyo lah. Iyo lah. Ah. Lah lamo kawan karajo nyo, kawan? Alun lah doh, lah talok 2 bulan. 2 bulan. Iyo. Tu ado niat manyambuang, kawan? Tu nak sambuang kontrak ko, cacah awak liak. Alah, macam lepak deh, kawan. Eh, bako lamo nak paja-paja awak. Dari tadi awak manunggu lah. Caliak lah beko deh. Kok tibo beko, caliak lah. Pek tangan, tangan kida buruak awak, caliak lah. Ha, lah sajam lo manunggu tadi ah. Lo tibo-tibo. Eh, lamo lah paja ko lah. Ko dapek tangan kida buruak ko lah. Caliak lah beko deh. Lo ni tibo-tibo sampai kini lah doh. Amoy lah ya. Kalau iya lah, nuai kah? Cubo tanyo tangah jalan tu kan. Oi, ang, kalau iya, ang tagak-tagak siko ang. Manga ko? Manga ko, mang ko, cang. Aduh, lun tantu ang sia lah. Adam baru preman siko ko, baru daftar tadi. Baru preman ang lah jadi preman mah tu ah. Hah? Sia bos ang siko ko? Preman lah. Sia bos ang siko ko? Preman-preman, cang. Jadi preman, jadi preman. Di ma lo ngetakan preman ni siko ko, ah? Hah? Jadi preman ang siko ko mah. Jadi preman siko ko mah. Tahu ang? Lari kalua! Manga lo. Preman kecek. Preman baru lah, nah. Preman lamo lah dikandak ni siko ko. Bako lamo bana, Ci. Aliak bana. Kalaki aliak, yo. Lah. Ah, ambiak lah. Lah. Bagak dah ni. Oi! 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 Dah tu, Bos. Stop. Saya bagak deh, Bos, lah. Kau lu, ambil lari se mah. Lah jaleh bayia pajak kini. Ambil lari se mah. Bayia setoran kini ah. Lah jatuah tanggal kini mah. Setoran lah, iya. Setoran lapak lah. Pura-pura ndak tahu ba dah ko. Jan ado udang baliak batu lah. Doh, yo lapak. Bana lapak, lapak. Siko kami ciek duo, Pak. Ciek tu lah. Sayo ko anja. Sia nan suruah kalian rokok, Mak? Sia lah kan. Pakan, pakan. Indak, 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 indak. Ah, indak, indak. Ampun, indak. Yo, belah. Itulah. Hoi. Wah, tingga se dah nyo. Lah malasai lah, cok, kanai dek tu. Dicakik aja. Tapi, tapi lah. Pai-pai aja. Ado yang tangan dia caliak sajo. Lah pelajaran dek. Anggota baru nyo mambae den ang, ya. Yo, den cekak ang caliak sajo dia. Wah, training ya, den lah kalua sekarang ko. Bila, bila. Bebas dah. Ah, ya. Lahan yang apo tu aman mah. Lahan yang cek lai tu, bah? Lah diamanan. Oh, iya, iya. Bos. Oh, iya, lah, lah. Ah. Baik dia. Bako lamo bana. Deh, itulah, Bos. Anggota tu, Bos, ah, ndak ado nan beres, cek lah, eh, tu. Lah ado lo anggota baru. Anggota baru yo ado nah, Bos. Baa nak ang kenalan anggota baru tu jo den? Deh, yo salah lah, Bos. Japuik lah, Bos, ah. Japuik lah, imbau lah anggota baru tu lu. Yo, Bos. Tunggu ntar, Bos. Yo, pes, Tek. Aduh, ah. Ang ubek lah tu, ah. Lah tu. Yo, sudah. Kok lamo nak cegak? Tadi nak dia tak ciek rumah lah, buat lah jadi preman tu ah. Ndak kalua. Tahu lah. Yo deh. Kok kalian baduo ya? Balik pek lapak tadi. Ado lepek tu. Dah dapek di bakul. Agak elok. Bagus lah dapek. Bagus lah dapek. Jadi anuan mah. Urang bagak-bagak, Bos. Bagak tu baduo tu, ko baduo disuruah. Tak talok. Ado dapek cialah ai dah. Pari lah tempuih dah tinju dari tadi, Bos. Kapalo tu tagak alah saketek deh. Ndak manakuan lah, lah. Listrik, wah. Lah. Ah, tagak ai kapalo lah, takuan lah, lah. Ni tagak lah, cek, Bos. Ndak manakuan, tagak kapalo tu. Buat dona yang mantap. Jalan lah. Ah, manakuan kapalo lah. Ko bos awak mah. Ah! Ko bos, bos gadang ko, big boss, big boss ko nyo ko mah. Ni ko bos satu ya dah? Ndak, awak disuruah ko lo, bos ko. Udah ko bos ah? Udah tadi, ya? Paja ko anak buah ko? Yo, ko anak buah baru mah. Ni karetak kan tadi mah, nak tahu pareman dah kecek eh. Bakaretak, Bos. Yo. Ai, ya, ya. Ko nak doh aman ciek lah ya. Tu bos nak tu cari tahu lu, jan sembarang-sembarang apo sajo. Duduk sakali, tagak sakali ah. Tak tahu tadi. Serius, Bos. Anggota baru yang namo Salero mah, Bos. Preman kecek mah. Iyo nyo dek lah balatiah tadi nah, Bos. Sembarang bae sajo dia, mararah dia. Lapak tadi, ba, dia lapak. Lapak tadi, ba. Lapak. Lapak tu, yo. Lapak malai nak doh, lepek tu mah. Ado lepek lah. Mati kena tangan aja tadi mah. Wah, mati kena tangan ni, Bos. Ah, mati kena tangan anggota ko deh, Bos, ah. Mujur duit ari mah, Bos. Tu sia yang mananganan lah, ba turuik, turuik situ lah. Mintak lapak tu lah. Bagak urang eh, Bos. Oh, turuik eh, capek. Di ma jalan tu? Tunjuak lah jalan. Ma tu, Bos, ah. Ah, dulu lalu. Wagiah nah ya. Beres ya lah, den ndak tu. Ma tampek eh, lah tunjuak den ah. Ma urang ah, tunjuakan. Pek. Ma urang ah. Tu urang eh, Bos ah. Tek ketek baduonyo. Balik, Bas. Pek lah. Oi. Siko lu, siko lu. Nan iko urang yang mintak lapak tu. Yo itu cek kawan nak tu, itu dek bae. Jadi pas je lah nyo, nak do ceto lah dah. Jaleh itu yang punyo lapak di pasa ko. Di ateh den yo lah, di ateh den. Bajanjang ko doh mah. Gilo, karajo gilo. Tu baca dulu lah kah? Anggota yo satu. Minta uang lapak lah eh. Anggota yo minta uang lapak lah, Bos. Kayu, Bos ah. Kok kayu malak je, jauh. Action. Action. Rancak lo. Rancak lo. Rancak lo. Rancak lo. Lanjut, lanjut, lanjut lah. Action. Action.